Yang Allah sudah tentukan untuk orang lain tak mungkin sampai kepada kamu. Yang Allah tentukan untuk kamu pasti kamu akan sampai. Jadi kita akan percaya dengan ketentuan yang sudah ditentukan oleh Allah. Kalau ditentukan pasti akan terjadi. Washtagil birabbak walladzi alaik. Sibuklah saja kita dengan urusan Tuhan saja. Ya Allah, engkau kasih alhamdulillah, engkau tidak kasih alhamdulillah. Kalau boleh kasih. Manusia memang di dalam berinteraksi dengan Allah mesti juga dia nak apa yang dia nak. Allah manusia. Tapi kan makhluk yang paling dimanja oleh Allah itu manusia. Yang paling degil pun juga manusia. Manusia adalah makhluk yang paling aneh. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika mengepung Taif, dan ketika itu tidak berjaya dalam arti tidak berjaya untuk merobohkan benteng Taif. Dalam hal ini tidak semestinya nasib itu atau keinginan dalam berperang dicapai mengikut apa yang kita kehendaki. Ada kalanya Nabi berperang menang, ada kalanya Nabi berperang kalah. Ada kalanya Nabi berperang la menang wala kalah, seperti keadaan kita sekarang, keadaan yang dalam peperangan ini. Nabi menang dalam peperangan Badar, Nabi kalah dalam peperangan Uhud. Dan dalam peperangan ini melawan kepada Taif, la menang wala kalah. Nak dikatakan menang, belum berjaya menembusi. Nak dikatakan kalah, tak ada apa yang dirugikan. Maka dalam hal ini diajarkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala di atas segala sesuatu dalam menentukan apa yang kita inginkan. Kadangkala ingin menang diberi kalah dengan sebab-sebab tertentu. Kadang-kadang kita tak menyangka akan menang tapi diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita di sini belajar kalau menang itu adalah Allah punya kuasa. Kalau kalah itu ada hikmah dari Allah. Kalaupun tidak menang tidak kalah pun juga kembali kepada kehendak mutlaknya Allah untuk menentukan nasib yang kita dapat. Adakah sesuai dengan keinginan atau sebaliknya? Di sini kita belajar untuk menyerahkan segala keinginan kita kepada keinginan Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan kita ini banyak yang kita inginkan, tapi tidak banyak seseorang itu mahu menerima dengan tidak dapat apa yang diingini. Dan hanya dalam otaknya, saya ingin sesuatu. Kalau tidak dapat, maka dia akan menyesal. Lebih-lebih lagi kalau dia tertipu dengan niatnya. Orang nak pergi haji, orang nak pergi umrah, ya kan? Kemudian dia tak dapat. Atau dia sudah pakaian ihram, kemudian dia sakit. Atau dia sampai ke tanah suci Mekah, akhirnya tak boleh masuk, kena balik juga, macam berlaku sekarang kan. Faham tak? Di sini kita belajar bahwasanya yang Allah kehendaki itu lebih dilihat hikmahnya berbandingkan apa yang kita kehendaki. Kita tidak boleh mengatakan, ya Allah, saya akan nak pergi ziarah ke rumahmu, saya akan nak ziarah kepada nabimu. Kenapa dihalang? Kenapa tidak dibenarkan? Kenapa tidak dimudahkan? So kita jawab kepada orang itu, ya fulan, sebagaimana kamu menginginkan kebaikan dari Allah dengan kamu berziarah ke rumahnya, sebagaimana kamu menginginkan kebaikan dari Allah dengan berziarah nabinya, dengan demikian juga Allah akan memberikan kebaikan kepada kamu jika kamu menerima akan ketentuan Allah untuk tidak sampai kepada ziarah rumahnya atau ziarah nabinya. Sikap ridha kamu dengan ketentuan Allah itulah juga memberikan kebaikan. Kalau kamu cari kebaikan, ya cari kebaikan baik kamu sampai atau tidak sampai. Kalau kamu membatasi kebaikan, kalau sampai saja baru dapat kebaikan, mana boleh. Yang memberi kebaikan kan Tuhan, bukan kamu. Tuhan akan bagi kebaikan, kamu sampai akan diberi, kamu tidak sampai kalau ridha juga akan diberi. So kan sama-sama dapat kebaikan.
Kita bukan bukan orang-orang zaman ini saja yang pergi ke Mekah kemudian ditolak, tak boleh masuk. Nabi pernah pergi ke Mekah, tak boleh masuk. Dalam kejadian Sulhul Hudaybiyah, dah pakai ihram, dah sampai pergi ke Hudaybiyah, tinggal selangkah saja masuk pergi ke Mekah, bawa binatang untuk dikorbankan di Mekah waktu itu, bawa sembelihan. Jadi dah perjalanan berhari-hari, panas, sudah spend duit macam-macam. Kan balik. Setelah usaha semua tak berjaya, jom kata Nabi, jom kita balik. La komplain wala dia tanya kepada Allah, ya Allah kenapa ini? Aku kan nabimu, kan boleh kan? Kalau nak komplain seperti itu, siapa yang lebih layak untuk komplain lebih daripada Nabi untuk mengatakan saya kan utusanmu ya Allah? Kita yang belum apa-apa, la nabi wala wali. InsyaAllah jadi wali semua. Tapi intinya kita itu mesti memahami kebaikan yang diberikan oleh Allah itu sesuai dengan bentuk dan keadaan yang Allah mahu, bukan yang kita mau. Nabi kembali ke Madinah waktu itu dapat pahala, walaupun tak sampai masuk ke kota Mekah. Walihada, wahai hambaku, kamu berkehendak, aku juga berkehendak. Kalau kamu serahkan kehendak kamu kepada kehendak aku penuhi kehendak kamu sesuai aku punya kehendak. Bukan sesuai kehendaknya dia, sesuai dengan kehendaknya Allah. Tapi kalau kamu berpaling daripada kehendak aku kepada kehendak kamu, tetap yang terjadi kehendak aku. Jadi tak ada poinnya kita bertahan dengan kita punya keinginan kalau pada akhirnya menentukan adalah Allah juga. Untuk apa kita pertahankan kehendak kita yang mustahil untuk kita boleh menentukan? Kita boleh tulis itu dalam kita punya planning, silahkan saja. Tapi penentuan hakikat ketentuannya al-muqaddir, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Fahamtum? Walihada kata Imam Al-Haddad mengatakan ilzam bab rabbik watruk kull dun was'alhu salamah min daril futun. La yadhiq sadruk fal hadith yahun. Allahul muqaddir wal alam syu'un. La yakthur hammuk ma qaddir yakun. Law walim wa kaif qawl dhil hamak ya'tarid ala Allah alladhi khalaq. Katanya, berdirilah kamu di pintu Tuhanmu dan tinggalkan segala sebab yang lain. Mau apa usahanya, kepandaiannya, skillnya, caranya, rancangannya, tinggalkan maksudnya jangan bergantung, tapi bergantungnya dengan siapa? Di pintunya Allah Subhanahu wa taala. Mintalah selamat kepada Allah daripada dunia yang fitnah ini. Kemudian Allahul muqaddir wal alam syun. Law walim wa kaif. Kata-kata law, andai. Lim, kenapa? Kaif, macam mana? Kata-kata ini adalah kata-kata orang bodoh. Sebab ya'tarid ala Allah, karena dia protes kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak tanggung-tanggung Allah mau diprotes. Proteslah kepada bos, sama-sama manusia, tak apa. Protes sama kita, oke. Allah jangan. Siapa kita mau protes kepada dia? Ya'tarid ala Allah alladhi khalaq. Ar-ridha faridah was-sakhat ar-ridha faridah. Ridha itu satu kewajiban dan perbuatan murka itu tak ridha adalah perbuatan yang tercela. La yadhiq sadruk fal hadith yahun. Jangan kamu sempit dada kamu, semua yang perkara yang terjadi itu ringan. Lektur hamuk magudir yakun. Jangan kamu berlebihan dalam berkeinginan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala pasti akan terjadi. Alladzi li ghairak la yasil ilaik walladzi qusim lak hasilul ladaik. Yang Allah sudah tentukan untuk orang lain tak mungkin sampai kepada kamu. Yang Allah tentukan untuk kamu pasti kamu akan sampai. Jadi kita akan percaya dengan ketentuan yang sudah ditentukan oleh Allah. Kalau ditentukan pasti akan terjadi. Washtaqil barabbak walladzi alaik.
Sibuklah saja kita dengan urusan Tuhan saja. Ya Allah, engkau kasih alhamdulillah, engkau tidak kasih alhamdulillah. Kalau boleh kasih. Manusia memang di dalam berinteraksi dengan Allah mesti juga dia nak apa yang dia nak. Allah manusia. Tapi kan makhluk yang paling dimanja oleh Allah itu manusia. Yang paling degil pun juga manusia. Manusia adalah makhluk yang paling aneh. Yang paling dimanja, yang paling degil. Ya subhanallah. Langit ini protes kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya, "Ya Rabb, izinkan aku nak jatuhkan diri kepada anak-anak Adam nih, makan nikmatmu tapi mereka tak bersyukur, kufur kepada engkau." Langit pun jealous. Jealous dalam arti ingin membela haknya Allah. Langit yang tidak diberi oleh Allah seperti mana diberi oleh kepada manusia. Biar aku binasakan oleh manusia ini semua. Kemudian gunung pun juga, "Ya Rabb, idzan li an akhirra ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak." Ya Allah, aku nak cabut diri aku ni, aku nak jatuhkan kepada anak Adam. Mereka makan nikmatmu tapi mereka tidak bersyukur kepada engkau. Hari-hari makan nikmat ya Allah Subhanahu wa taala. Itu gunung dan langit mula dicipta macam tu. La bergerak wala apa. La pergi naik kapal terbang, wala pergi melancong, wala bagaimana, macam tu mula dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Beribadah dengan keadaan yang Allah dah cipta. Manusia dibagi akal, boleh kahwin, boleh macam-macam, ya kan? Boleh pergi sana, boleh pergi sini, boleh ketawa, boleh Lautan pun mengatakan, "Ya Rabb, idli an aghriqa ala bani Adam faqad ta'ma khairak wa abada ghairak." Laut pun berkata demikian. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum." Ini urusan aku dengan hamba aku. Kalau kamu cipta mereka ini, kamu pasti sayang kepada mereka. Dibela oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi excuse oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada kata Umar, "Ma'ana ya Rabb ya khair Rabb." Kita punya Tuhan ini sebaik-baik dalam segala-galanya. Tapi kita nak juga muamalah dengan dia macam mana dia bermuamalah dengan kita. Fa ahsin kama ahsanallahu ilaik, berbuatlah kamu ihsan seperti mana Allah berbuat ihsan kepada kamu. Ayo kita berbuat ihsan kepada Allah, apa benefit yang Allah dapat? Yang kita buat semua pun dia yang kasih juga. Kita punya ihsan kepada Allah, itu ihsan kita kepada diri kita, bro. Kita tak ada kita nak bagi apa-apa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita ini perlu memanfaatkan, ya kalau boleh dikatakan ya, kalau kita nak, ya Allah hasilnya. Kita ini perlu memanfaatkan manjanya Allah kepada kita, atau kita dimanjakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi dengan yang baik. Sudah kita diberi peluang oleh Allah untuk dimanjakan, ambillah peluang itu. Ingat dia, sebut dia, mengadu kepada dia, mengeluh kepada dia, percaya kepada dia, rujuk pada dia, refer segala halnya kepada dia, redha pada dia. Barulah kita ni jadi makhluk yang dimanjakan, yang menghargai pemanjaannya Allah Subhanahu wa taala. الرحمن يا رحيم صل ربي وسلم على خير المرسلين